Borqv yie taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Ih hnoi yie aengx tov gorngv waac daaih buangh taux mienh muoz-doic. Ih hnoi yie lengc jeiv nyei gorngv taux sienx Yesu nyei jauv, oix tengx mbuo Iu-Mienh hiuv duqv Ziouv Yesu, hiuv duqv Tin-Hungh. Ih hnoi yie gorngv taux nyei yietc nyungc jauv se dongh jienv haiv bun taux mbuo nyei ziangh maengc. Weic zuqc ih hnoi yie aengx oix dorh mbuo daaih hec nyei bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei jauv, gorngv taux mbuo hnangv haaix nor sienx Yesu nyei jauv. Mbuo sienx Yesu oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Sienx Yesu se benx yietc nyungc dongh wuov longc jienv jiex yiem mbuo nyei ziangh maengc. Weic zuqc Tin-Hungh gorngv, haaix dauh sienx Yesu, wuov dauh cingx daaih maaih leiz duqv mingh yiem wuov tin-dorngh. Aeqv, mbuo hnangv haaix nor haih duqv mingh yiem naaiv norm tin-dorngh, dongh Tin-Hungh liuc leiz ziangx, dongh Tin-Hungh yiem nyei tin-dorngh wuov? Mbuo hnangv haaix nor haih noic duqv, haih mingh duqv taux naaiv norm tin-dorngh? Kungx maaih nduqc diuc jauv. Ging-Sou gorngv heuc mbuo oix zuqc sienx kaux Yesu, zipv Yesu daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Sienx Yesu se longc jienv jiex yiem mbuo nyei hnyouv, mienh muoz. Longc hnyouv sienx, mv zeiz longc beih zaangc mbuo zoux nyei sic, mv baac longc mbuo nyei hnyouv sienx. Weic zuqc Tin-Hungh gorngv, yie mangc mienh maiv zeiz mangc beih zaangc. Yie mangc mienh se mangc mienh nyei hnyouv. Liuz hnangv naaic mbuo sienx Yesu naaic, da'yietv mbuo longc mbuo nyei hnyouv sienx. Da'nyeic mbuo longc mbuo nyei nzuih nyiemc mbuo nyei zuiz. Sienx Yesu nyei jauv naaic se hec nyei, mbuo ganh sienx yaac duqv. Mbuo mingh lorz fin-saeng dorh mbuo sienx yaac duqv. Yie oix sienx Yesu, yie oix zuqc haaix nor zoux? Oix zuqc bieqc hnyouv gorngv, mbuo yietc zungv baamh mienh, yiem loz-hnoi Aa^ndam Haawaa da'yietv doix mienh, Tin-Hungh zeix daaih. Nqa'haav ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, liuz zuiz bieqc baamh gen, liuz mbuo benx Aa^ndam Haawaa nyei zeiv-fun zeiv-faqv. Liuz mbuo yietc zungv maaih naaiv norm zuiz naaiv linh jienv mbuo taux ih jaax hnoi fai ih zanc hnoi. Liuz yiem 2000 lengh hnyangx jiex daaih, 2024 hnyangx jiex daaih, Tin-Hungh bun Ziouv Yesu Giduc yiem tin-dorngh njiec naaiv baamh gen cuotv seix benx baamh mienh, daaih zunh kuv fienx mbuox maanc mienh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Yesu. Liuz nqa'haav ninh setv mueiz nyei ziangh hoc, ninh laengz mingh ding daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax, weic liouc ninh ganh nyei nziaamv, weic fiqv maanc mienh nyei zuiz. Liuz ih hnoi se gorngv mbuo nzuonx daaih lorz Yesu, mbuo nzuonx daaih sienx Yesu, dongh mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc, Yesu tengx mbuo fiqv mbuo nyei zuiz. Weic zuqc Yesu fiqv liuz zuiz aqv, mv baac mbuo ih zanc mbuo kungx nyiemc dangh hnangv, mbuo nyiemc dangh zuiz hnangv, liuz Yesu tengx mbuo fiqv sung nzengc aqv. Liuz maaih deix mienh gorngv, yie gamh nziex mv sienx Yesu, weic zuqc nziex sienx daaih mv sung, maaih mienv. Yie mbuo maaih nyunc jauv mv gaengh sung ziex nyungc, mv gaengh haih sienx Yesu. Yie tov mbuox mienh muoz oc, gunv bungx hnyouv nyei sienx Yesu. Se gorngv meih maaih hnyouv sienx Yesu, gunv sienx duqv, mv benx haaix nyungc. Sienx Yesu daaih, Tin-Hungh tengx mbuo liuc leiz sung nzengc. Tin-Hungh tengx mbuo nqaeqv ndutv nzengc, mienh muoz aac. Naaiv za'gengh zien nyei. Liuz hnangv naaic mbuo mouz dauh mienh zungv baamz zuiz. Ging-Sou gorngv mbuo benx zuiz-mienh. Mbuo leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mbuo maaih zuiz, mbuo daic mingh, mbuo nyei lingh wuonh mv haih mingh tin-dorngh. Se gorngv mbuo sienx liuz Yesu, Yesu fiqv liuz mbuo nyei zuiz, mbuo longc Yesu, kaux Yesu, sienx Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, liuz mbuo haaix hnoi mbuo nzuonx seix, Tin-Hungh tengx mbuo liuc leiz, dorh jienv mbuo nyei lingh wuonh faaux gu'nguaaic tin-dorngh mingh yiem wuov tin-dorngh. Naaiv se Tin-Hungh laengz nyei waac. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv gorngv mbuo za'gengh benx zuiz-mienh. Meih oix zuqc bieqc hnyouv gorngv meih se yietc dauh zuiz-mienh. Yie jiem-cing yaac benx yietc dauh zuiz-mienh. Liuz mbuo lomh nzoih oix zuqc nyiemc zuiz. Yiem naaiv Ging-Sou, Lomaa da'3 zaang 23 yiemc, Ging-Sou hnangv nor gorngv oc, mienh muoz. Weic zuqc mbuo mouz laanh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mbuo mouz dauh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Liuz weic naaiv mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo mv haih mingh nitv fatv Tin-Hungh. Cuotv liuz mbuo daaih sienx kaux Yesu, Yesu dorh mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh. Yesu dorh mbuo mingh Tin-Hungh nyei dorngx. Kungx Yesu ganh haih dorh duqv mbuo taux tin-dorngh hnangv, mienh muoz. Liuz da'nyeic nyungc, mbuo oix sienx Yesu nor, oix zuqc haaix nor zoux? Mbuo zuqc goiv hnyouv nyiemc zuiz. Mbuo zuqc goiv mbuo nyei hnyouv aqv. Nzunc naaic, loz wuov zanc yie zaangc mienv. Ih hnoi yie goiv hnyouv nzuonx daaih, yie sienx Yesu aqv. Liuz yie guangc nzengc nyei loz-jauv aqv. Yie dingc hnyouv laengz ngaengc waac gan Yesu. Liuz nyiemc zuiz, tov Yesu guangc mbuo nyei zuiz. Nyiemc zuiz wuov joux waac se tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Ging-Sou gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo zuqc goiv mbuo nyei hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh sortv guangc meih mbuo nyei zuiz. Ziouv ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc nyiemz fingv jiez daaih. Mbuo nyiemc zuiz, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Eix leiz se Tin-Hungh tengx mbuo sortv guangc nzengc mbuo nyei zuiz. Mienh muoz, mbuo haaix hnoi nyiemc zuiz, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mv gunv mbuo nyei zuiz hlo zuiz faix, mv gunv loz-hnoi Aa^ndam zoqc daaih nyei zuiz linh jienv taux ih jaax hnoi, mv fai a'hnoi meih zoux nyei sic, fai 10 hnyangx meih zoux jiez daaih nyei sic, nyungc-nyungc sic dongh mbuo zoux jiez daaih, dorngc mienh muoz, dorngc haaix dauh, dorngc lungh dorngc ndau, maanc nyuc zuiz. Ih hnoi se gorngv mbuo goiv hnyouv, mbuo nyiemc zuiz, Tin-Hungh tengx mbuo zorqv guangc nzengc. Mbuo benx yietc dauh siang-mienh, hnangv zoix yungz jiex nor, mienh muoz. Hnangv nor oc, mienh muoz. Yiem naaiv da'yietv Yo^han da'1 zaang da'9 yiemc Ging-Sou aengx gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz. Ging-Sou aengx gorngv, se gorngv meih nyiemc meih nyei zuiz, yie nyiemc nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Mienh muoz, mbuo haaix hnoi nyiemc zuiz, Tin-Hungh fioux mbuo cing-nzengc daaih. Mbuo nyei ga'nyiec maengx, norm fangx daaih doz norm fangx, mv baac mbuo nyei hnyouv norm maengc wuov, Tin-Hungh zorqv mbuo zoix yungz jiex daaih, bun mbuo nyei siang-maengc naaic mbopv baeqc nyei, dongh naaiv norm siang-maengc naaic puix duqv mingh yiem wuov tin-dorngh wuov. Mienh muoz, dongh naaic aqv. Yesu dorh mbuo norm siang-maengc naaic, bun mbuo maaih leiz mingh bieqc mingh yiem wuov tin-dorngh, se dongh mbuo goiv hnyouv nyiemc zuiz norm ziangh hoc naaiv, Tin-Hungh bun mbuo nyei zuiz naaic sortv guangc nzengc, fioux mbuo daaih benx cing-nzengc mienh, liuz mbuo cingx daaih puix duqv bieqc tin-dorngh. Liuz mbuo nyei hnyouv yaac maaih ziangh hoc nyiemz fingv jiez daaih, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv, bun mbuo mengh baeqc taux Haaix nyungc se benx zuiz, haaix nyungc se benx cing-nzengc nyei jauv. Liuz da'faam nyungc, mbuo oix zuqc koi hnyouv. Koi mbuo nyei hnyouv naaiv. Mbuo oix sienx Yesu nor, mbuo zuqc koi mbuo nyei hnyouv. Liuz mbuo zuqc zipv Yesu bieqc daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, dorh mbuo nyei maengc, gunv mbuo nyei maengc, gunv mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc, gunv mbuo nyei sin-sei nyei maengc. Yiem naaiv Lomaa da'10 zaang da'9 yiemc, naaiv gorngv taux mbuo hnangv haaix nor zipv Yesu, hnangv haaix nor nyiemc Yesu. Ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu, nyiemc Yesu zoux haaix nyungc? Nyiemc Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv. Se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Weic zuqc mbuo longc hnyouv sienx ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc. Mbuo longc hnyouv sienx, mv zeiz mbuo zoux nyei sic, mv zeiz beih zaangc zoux nyei sic. Mbuo longc hnyouv gu'nyuoz ndo ndo nyei dorngx wuov, ziepc zuoqv nyei hnyouv wuov sienx Yesu. Dongh naaic aqv, jienv jiex mienh muoz, weic zuqc mbuo longc hnyouv sienx ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc. Mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Mbuo longc hnyouv sienx, longc nzuih nyiemc, eix leiz se longc nzuih gorngv waac cuotv daaih, gorngv yie se benx zuiz-mienh nyungc eix leiz. Ih hnoi yie koi hnyouv aqv, oix zipv Yesu daaih zoux nyei Njoux Ziouv. Mbuo hnangv nor gorngv liuz, mbuo ziouc duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Setv mueiz mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh yiem wuov tin-dorngh. Ih hnoi yie gorngv nyei waac se gorngv taux hnangv nor sienx Yesu oc. Se gorngv mienh muoz mv bieqc hnyouv, tov mienh muoz heuc daaih lorz yie. Yie a'hneiv nyei aengx porv mengh gauh mengh deix dongh ih hnoi yie gorngv nyei waac. Tov mbuo hnamv taux, korv-lienh taux mbuo ganh, dieh seix bun mbuo ganh nyei maengc haih duqv njien-youh. Mv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen ih seix kouv deix, njien-youh deix, mv haih fungc zoux. Mbuo maaih norm hnoi mouz dauh zungv m'daaih hungx jienv zouv-gemh mingh. Mv baac mbuo mv zuqc bun mbuo nyei lingh wuonh kouv yiem wuov ndaangc. Mbuo oix bun mbuo nyei lingh wuonh dieh seix duqv mingh yiem wuov njien-youh nyei guoqv, se heuc tin-dorngh. Kungx Tin-Hungh ganh maaih tin-dorngh, yie gorngv jiex nyei. Kungx Yesu ganh haih dorh duqv mbuo. Kungx Yesu ganh haih bun mbuo maaih leiz bieqc tin-dorngh. Mv maaih haaix dauh maaih tin-dorngh, mienh muoz. Kungx Tin-Hungh ganh maaih tin-dorngh hnangv. Yie aengx gorngv joux jaa jienv. Mbuo baamh mienh yiem seix zaangc naaiv, meih caux yie yietc zungv baamh mienh. Haaix dauh yaac baamh mienh. Maiv maaih haaix dauh haih maaih haaix nyungc lingc. Maaih dauh mienh daic mingh, maaih haih fungx ninh nyei sei faaux tin-dorngh naaic maiv maaih. Benx mingh mv duqv, weic zuqc ninh ganh zungv maiv haih tengx ninh ganh. Ninh hnangv nor haih fungx duqv mienh nyei maengc, fungx duqv mienh lingh wuonh mingh tin-dorngh, mienh muoz, yie naaic gaax mienh muoz. Kungx dongh wuov zeix mbuo daaih, wuov dauh se Tin-Hungh, caux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn se Ziouv Yesu Giduc. Dongh ninh mbuo ganh maaih leiz haih dorh mbuo nyei lingh wuonh faaux tin-dorngh hnangv, mienh muoz. Weic zuqc Tin-Hungh gunv nzengc maanc nyungc, ninh mangc duqv buatc nzengc maanc nyungc, ninh muoqv duqv zuqc maanc nyungc. Mbuo mangc mv buatc nyei, ninh mangc duqv buatc. Mbuo huo mv taux nyei, Tin-Hungh huo duqv taux. Dongh naaiv aqv, mbuo qiemx zuqc mv dauh Tin-Hungh tengx mbuo liuc leiz mbuo nyei lingh wuonh. Tov mienh muoz doic haiz ih hnoi yie gorngv nyei waac, Tov meih mbuo lomh nzoih juangc jienv caux jienv yie zoux Ziouv nyei gong, share mingh bun ganh dauh duqv haiz caux jienv oc. Yiem Việt Nam mienh muoz-doic, Janx-Zei Guoqv, ninh mbuo gorngv chia sẻ. Nor tov mienh muoz chia sẻ nyei video bun taux mv gaengh hiuv duqv Yesu wuov deix, bun ninh mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor haih sienx Yesu. Nor tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz-doic oc. Dieh nzunc mbuo aengx zoix buangh jiex. Tov laengz zingh oc. Lomh nzoih baengh orn nyei.